بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kepada kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali Allah kabulkan di majlis ini dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa pula memberi kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula Allah panjangkan umur kita dalam ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita semua diberi Allah keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Pasal yang kelima, adab kelakuan bapak mengajar anak-anaknya. Bermula terlebih fardu atas bapak bahwa mengajarkan anaknya mengaji atau menyerahkannya kepada guru yang betul ajarannya. Jadi di pasal ini pulang kembali di antara adab-adab kita, yaitu bahwasanya adalah adab seorang bapak, adab orang tua lawan anak-anaknya. Jadi bukan hanya sekadar adab itu diberikan lawan anak, lawan kawitan. Kayak apa anak lawan kawitan, bahkan ada juga kawitan kayak apa lawan anak. Ya kan? Jadi kalau misalnya ada kewajiban bakti bagi anak kepada kuitan, ada juga kewajiban malajari oleh kuitan sawat anaknya. Nah, lalu di sini apa di antara kewajiban kuitan atau bapaknya, artinya kuitan lelaki nyata, yalah, cuma kenyataannya sama aja keduanya diwajibkan lawan kuitan, terlebih kuitan laki-laki. Kebanyakannya biasa nang melajari anak di rumah siapa? Kuitan bini-bini. Kenapa tadi? Karena biasa kita kuitan laki-laki ada nang ke kabun ya, mencari rezeki nafkah. Nah, lalu di rumah biasanya yang paling banyak melajarinya adalah kuitan bibini. Nah, jadi makanya kewajibannya sama aja. Yang penting kuitan itu ngarannya ada kewajiban lawan anak melajarinya. Imma kuitan bibini wa imma kuitan lelaki. Nah, ya kah? Nah, gitu. Terlebih lagi kuitan lelaki. Nah, napa kembali? Jadi ada kelakuan inggih kita kuitan melajari lawan anak-anak kita. Terlebih fardu atas bapak mengajarkan anaknya mengaji. Nah, itu inggih. Nah, jadi ada kata-katanya ku anfusakum wa ahlikum nara. Jar Allah Ta'ala dalam surah At-Tahrim ayat 6. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Kita disuruh apa? Menjaga diri kita. Hingga kita disuruh menjaga setelah diri kita apa? Keluarga,
kita daripada api neraka. Jadi nang kita gaduhi, nang kita pelihara dahulu napa kita ambah kita bang napa keluarga kita, artinya nang di rumah tadahula ngi keluarga kita, sanak keluarga kita, terlebih nang di rumah hanya manggaduhi orang. Jangan kena orang digaduhi cuma nang di rumah kada tagaduhi, berarti tasana ya kan. Nah inggi jadi kita dulu dibagusakan diri kita nih. Nah kemudian balalar ke mana? Keluarga pulang. Karena balalar hanya masyarakat. Nah kayak itu lah. Nah inggi jadi jelas dah inggi jangan kena orang hanya digaduhi seorang belum lurus lagi. Orang hanya digaduhi jiran tetangga, kalau gak seorang belum bujur jual lagi. Misalnya kayak itu, ya kan? Nah inggi. Nah jadi ku anfusakum wa ahlikum nara. Nah kembali, jadi nang kita lajari jadi nang terlebih fardu atas kuitan dari apa, yaitu mengajari anaknya membaca Al-Quran, mengaji. Lah, inggi makanya di antara hadis Rasulullah apa, adibu auladakum bisalasi khisalin. Nah inggi adibu auladakum ala salasi khisalin. Apa bihubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qiraatil Quran atau kama qala Rasulullah. Ujar Nabi, inggi kita cara mendidik anak nih, didiklah anak-anak kalian dan atas tiga perkara. Yang pertama dengan cinta lawan Nabi kalian, yang kedua cinta dengan keluarga Nabi kalian, yang ketiga dengan cinta baca Al-Quran. Tiga macam itu aja. Ya kah kayak apa caranya kita jadikan anak kita tuh idolanya, nang disenanginya, nang dikatujuinya siapa? Nabi kita Muhammad. Ya kan? Otomatis caranya kayak apa? Carilah yang rancak didengarnya, yang rancak dilihatnya itu adalah Rasulullah. Nang mengisahkan Rasulullah, nang mengingatakan lawan Rasulullah. Nah macam itu. Tidak lah. Nang dilihatnya, nang didengarnya, amun nang dilihatnya, nang didengarnya, aur kimus ya kimus dicintai. Ya kan? Ingin nang dilihatnya, nang didengarnya, misalnya apa? Aur kisah-kisah apa? Selain Nabi kita Muhammad, ya itu pang dicintainya. Lagu-lagu, ya kan? Inggih rame-rame. Nah itu pang dicintainya. Kenapa tadi? Karena nang kita lihatakan lawan inya, nang kita dengarkan lawan inya, demikian. Nah itu caranya. Nah jadi kita nih sederhana, nang kita lihatakan, kita dengarkan, nang mengatakan lawan Nabi Muhammad, di mana misalnya orang-orang salih, ya kan? Bagusnya nih ke tempat orang-orang nang salih nang bagus, majelis-majelis nang bagus, ya leh, perkumpulan-perkumpulan nang bagus, nang didengarnya nang bagus, mengingatkan Rasulullah, qasidah dan sebagainya. Nah itu ada cara supaya maulah anak kita idolanya nang bagus tadi, diantaranya Rasulullah. Nah setelah Rasulullah yang dijadikan idolanya di hati anak-anak kita, nah apalagi yaitu cinta dengan keluarganya Nabi kita Muhammad. Siapa keluarganya? Ya juriatnya Rasulullah. Ini para habaib, para syarifah, ya kan? Siapa lagi keluarganya Rasulullah? Iya orang alim ulama. Karena juriatnya Rasulullah itu, keluarganya Rasulullah itu ada dua, ada bin nasab, ada bis sabab. Inggih bin nasab memang keturunannya, keluarganya sampai kepada Rasulullah. Itu berhabaibnya. Ada bis sabab, inggih napa sebabnya jadi sampai keturunannya Rasulullah, ahlu baitnya Rasulullah? Karena mewarisi ilmunya Rasulullah. Al ulama warasatul anbiya. Kan ulama itu, orang alim itu pewarisnya Nabi. Berarti ngaran pewaris itu adalah keluarga. Karena kada mungkin mawaris mun kada keluarga. Ya inggih kada ada kaitan keluarga, anak lain, ya kah inggih kawitan lain, laki lain. Nah kada mungkin dapat warisan.
Nah inggih berarti mendapat warisan keluarga dekat itu. Nah makanya ulama pun ngarannya ahlu bait Rasulullah bis sabar. Nah jadi akan juga anak kita yang dicintainya para juridnya Rasulullah, para alim ulama katujuh inya. Inggih melihat orang alim hendak bersalaman inya. Melihat orang alim inya katujuh hendak benar baparak. Kadang bayi melihat orang alim buka inya. Kenapa jadinya serba putih atau kayak hantu baju? Nah, misalnya kenapa? Karena kada bisa dikumpul orang alim. Kada biasa ingin bertamuan lawan orang alim, lawan juridnya Rasulullah, ya kah? Nah ingin yang biasanya berjanggut, takutan ini misalnya melihat. Nah ya Allah ingin, nah kenapa? Dari sebabnya karena kita juga kada maulah inya idolanya mereka tadi. Ingin yang dikatujunya mereka tadi. Nah ngalih benar dibawa. Iyalah ingin ngalih benar disuruh bersalaman. Kenapa? Takutan. Kenapa? Karena kita juga nang kada biasa, ingin atau kita kada bisa maulah idolanya para juriyatnya Rasulullah. Idolanya disananginya napa? Para alim ulama. Nah macam itu. Nah yang ketiga napa? Jangan Nabi didik anak kita dengan wa qiraatil Quran. Nah ingin cinta bisa baca tulis Al-Quran. Nah itu aja modalnya. Apalagi nang kita misalnya lagi halus, lah ingin hanya bisa bepandir, ingin hanya bisa nang beakal, ya kah? Ingin bagus benar apa nang pertama-tama dulu baca nang dilajarakan Al-Qur'an. Nah, ya lah ingin kau aja melajarin kuitannya nang alif bata iqra ya. Nah, itu dulu pertama-tama. Bisa membaca Al-Qur'an. Itu nang pertama-tama dulu. Karena nang lain itu apa menggiring dia. Karena nang lain-lain itu kebanyakannya modalnya bisa baca Al-Quran. Ya kah? Nah inggih kitab-kitab nang fikihnya, kah tauhidnya kah itu banyak biasanya huruf Al-Quran. Ya kah? Nah inggih lalu apa modalnya apa berarti bisa membaca Al-Quran. Dalam ibadah-ibadah pun kayaknya banyak Al-Quran. Inggih sembahyang sudahnya. Ya kan? Nah inggi dan yang lain-lainnya bawirid, ya Allah itu bacaannya Al-Quran. Ya kan? Nah inggi kemudian apa? Amaliyah itu banyak bacaannya bacaan Al-Quran. Jadi ini modal utama. Jadi mohon kita inggi hendak mengetahui apa yang pertama-tama yang bagus lawan anak kita bisa baca Quran. Saja jawabannya. Nang lain bang, nang lain menggiring aja insyaallah. Inggi. Nah yang penting bisa baca Al-Quran. Nah inggi. Nah atau di sini apa mun kita kada jalan atau menyerahkannya kepada guru yang betul ajarannya. Nah mun kita kada melajari inggih minta akan guru nang bisa melajari. Entah kita memang kada bisa melajarinya atau kita sibuk kada melajari. Nah lapan apa kita sarahkan lawan guru. Nah baik ke madrasah kah jurung ya kah sekolah sore nih. Atau misalnya apa gurunya datangnya akan ke rumah minta tolong. Nah bisa juga. Nah, ya nah inggih. Jadi itu termasuk di antara nang penting benar kita didik anak. Nah, kenapa membaca Al-Quran? Kita rajin wani aja barugi malisakan anak les bahasa Inggris, les matematika. Ya kan? Lis bahasa Indonesia rajin aja nih. Nah inggih jakanya kawa lis bahasa lis apa lis mengaji juga itu jangan kada ya kan? Nah inggih itu jangan kada jakanya kawa di hati kita tuh anak tuh jangan kada kawa kada mah bisa mengaji. Nah kayak itu ya lah inggih ada kita kadang-kadang tak ubah hati anak nih kada kawa kada bisa membaca kada kawa kada bisa berhitung kan kayak itu lah kalau napa ali serbanya aku aja bang modal lagi kamarian sore maatar ya kan malam maatar kenapa supaya bisa membaca ABCD nih supaya bisa berhitung 1 2 3 nih kada ingatan manisakan bisa baca Al-Quran ya kan nah aturannya itu termasuk juga ya anggaplah disamakan barang sama pada penting gitu nah supaya kada maalahkan nih. Inggih, karena itu ilmu Tuhan juga nang ABCD ilmu Tuhan juga 1 2 3 ilmu Tuhan juga ya kan lah artinya bermanfaat aja insyaallah karena ilmu Tuhan cuma paling kadang nang ilmu nang bahasa Arab ilmu Al-Quran ini apa sama akan pentingnya barang bisa membaca anakku harus bisa juga baca Quran bisa berhitung anakku harus bisa juga baca Al-Quran nah kayak itu.
Nah macam itu pulang kita mendidik anak buah kita nih. Inggih. Karena nampak karena berkahnya. Kenapa nampak berkahnya? Karena ini jar Rasulullah. Lah ini adalah sudah nang di atur inggih oleh Nabi kita supaya mendidik anak mulai lagi halus ini pendidikan. Berarti kalau jar Rasulullah nampak karena berkahnya ya kan? Nampak karena manfaatnya sampai ke Tuhannya. Bahkan bukan bagi dirinya aja karena berkah, bukan nang diri anak aja berkah karena bisa baca Al-Quran, kuitannya pun dapat juga kan manfaat. Inggih. Membaca inya Al-Quran karena seorang bahari melajariakan bacanya Al-Quran inggih sahajus, dua juz, sahatam inggih dua hatam. Kalau ku paguruannya kan dapat yang baca siapa paguruannya ya kawitan tadi pahalanya dapat. Ya kah? Dapat. Maka luar biasa ya Allah. Inggih nang guru-guru kita nih, nang melajari kita nih, nang kawitan kita melajari bahari ya nang alif ba ta paguruan, nang paguruan nang ikra bahari itu luar biasa biasanya. Yalah inggih yang insyaallah tiap kali kita membaca Al-Quran, tiap kita membaca bacaan yang tulisannya Al-Quran, tulisan Al-Quran artinya alif ba ta. Yalah inggih apakah wiritan kah? Apakah dibaca nih maulid kah? Salawat kah? Zikir kah? Itu tulisan Quran kah tulisannya? Nah inggih itu insyaallah kuitan kita, paguruan kita dapat aja pahalanya. Ya kan? Nah jadi kebaikannya bukan hanya nang lawan nang anak nang dilajari, bahkan kita nang melajari kuitannya, paguruannya dapat juga. Ini nang bahayanya itu kayak ini. Kenapa tadi? Kada bisa membaca Quran, membaca Yasin juga tak salah-salah. Anak mahdi hai ibu bapak nih, anak mahdi hai kawitan nih membaca Yasin tak salah-salah jadi pahala lah, kada jadi pahala. Anak juga sembahyang hadiah Fatihahnya pulang ada bisa. Tak salah pulang baca Fatihah. Kenapa tadi kada belajar Quran Kang? Ya kah? Nah inggih hurufnya kata salah, ya tasdidnya kehilangan. Napa jadilah sembahyang hadiah-hadiah lan kawitan kada jadi pulang. Inggih orang pada-padanya menyembahnya kan waktu mati kita nih mati beundangan ya le inggih 2-3 wali diundang anak saya di luar kenapa kada bisa? Siapa nang menyesal sakit ini siapa? Hati. Ya le inggih jakanya kawan nang sembahyang tu nama imamik anak. Ya kah? Inggih nama mandi anak. Ya kah? Nang mantalaki ini anak. Oh itu sapala ngarannya. Nah inggih jadi kita demikian ya paling kada lah inggih kita bisa anak nang baca Al-Quran jadinya kana baca Yasin sampai pahalanya inya baca napa inya mengerjakan sembahyang hadiah ke apa sebagainya sampai pahalanya inya bujur baca ya nah inggih jadi penting benar inggih jadi itu aja kita target yang pertama anak-anak kita inggih biar nang masih halus terlebih lagi atau nang sudah lumayan ganal sudah apa bisa baca Al-Quran sudah lah balalar aja inggih ayo kami bahari inggih paguruan inggih melajari menyuruh membagusakan membaca Fatihah itu aja sekalinya bayar belajar Fatihah dibagusakan bacaan Fatihah balalarnya apa? Bukan Fatihahnya aja dibagusakan akhirnya tapi kirakan dua iftitah tapi kirakan surah tapi kirakan tasbih di dalam rukuk sujud tapi kirakan johan balalar lalu keseluruhan sembahyang akhirnya apa? Khusyuk tapi kirakan ada mudahnya Fatihah aja atau Quran aja sedikit aja. Nah kayak itu ya modalnya Quran insyaallah nang lainnya bagus saja baudunya sembahyangnya puasanya nah yang penting adalah target pertama anak kita bisa Al-Quran ada kawan melajari seorang cari guru yang bisa melajariakan biar bermodal dapat insyaallah modalnya mantok aja kan malahan lebihan kan ya kan inggih berkat nang bisa tuh nya kayaknya atau sakulahakan tika Al-Quran nah nyaman lagi tak inggih ya kah tinggal mengungkusi inya belanja aja apa tadi karena SPP-nya gratis ya kan nyaman bener oleh sudah nih nah tinggal memikirkan lagi ya supaya rajin anaknya sekolah nah itu aja nah sudah itulah targetnya tadi apa kita cari apa kita jadikan yang pertama-tama dulu bisa mengaji nah
Maka setelah ia tamat mengaji, misalnya nih bisa sudah tamat mengaji. Enggak artinya tamat tuh bisa sudah bisa mengaji dah bagus dia mengaji, maka diajarkannya pulang ilmu yang wajib-wajib. Apa taruh saja dah mengaji bisa sudah, apalagi ilmu yang wajib-wajib ya pulang, yaitu sifat 20 contohnya. Kan tauhid secara sederhana apa yang wajib dalam tauhid? Sifat 20 ya kah? Inggih nang sifat-sifat nang wajib bagi Allah, bagi Rasul, nang mustahil bagi Allah, bagi Rasul, nang harus bagi Allah, bagi Rasul. Itu nang wajib-wajibnya kayaknya. Nah, inggih. Dan rukun-rukun artinya dalam ilmu fikih ya kan? Inggih rukun-rukun sembahyang dan lain-lainnya itu wajib juga. Nah, bagaimana nah, diajarkan ya lah inggih apalagi karena sudah umur 7 tahun maka wajib disuruh sudah sembahyang. Anak nih inggih sampai kena 9 tahun wajib disuruh dan boleh dikarasi. Amunnya sudah balik, nah inggih itu napa malahan lebih lagi disuruh ya lah inggih. Kenapa tadi? Karena itu kewajiban bagi kita kuitannya. Dan diperintahkan dia membuat ibadah yang wajib, sembahyang, puasa sama dan menjauhkan segala yang haram. Ini kada boleh, ini dilarang. Nah, wajib kita memadahkan juga. Dan diperintahkan dia bercampur kepada orang baik supaya mendapat ikut kelakuan yang baik, dan ditegahkan ia daripada bercampur kepada orang yang jahat atau anak-anak yang tiada dapat ajaran. Sebab itu menarik pada perangai jahat lah. Nah, ini al-mujawarah mu'assirah. Nah, ini karena bahwasanya tiap-tiap nang berdekatan, berkumpul-kumpulan, berkawan-kawanan itu mu'assirah, memberi bakas. Hati-hati. Bahkan memberi bakasnya nang kada bagus lebih cepat daripada nang bagus. Inggih, yang jadi pengaruh nang kada bagus nih. Apakah pengaruh nang kada bagus dianggap kada bagus nih pengaruh nih? Inggih, guring melandau misalnya itu punya kawan nih bisian kawan. Bahari kami nih kawan kan ya seram nih palandauan dasar sakamaran melandauan pengaruh kawan. Ya. Nah, amun kawan rajin juga kawan. Nah, macam itu. Jadi kita kadang-kadang bahari bisa inggih berapa kali pindah asrama, berapa kali baalih kawan nih. Kenapa mencari kawan yang baik pada seorang? Bukan seorang yang baik, seorang ada baik makanya mencari kawan yang baik. Seorang ada rajin mencari kawan yang rajin. Seorang ada pintar mencari kawan yang pintar, baalih-alih kita. Berapa kali baalih-alih? Inggih. Kayaknya baalih, ya lah inggih kawan orang Banjar, ya lah inggih ada pulang, ada kawan orang inggih Anjir. Banyak kawan kayu mencari. Kadang misalnya nang kawan yang sekampung aja kada. Nah, kenapa jadi kada? Karena kita mencari kawan yang baik-baik tadi. Bukan kita baik, kita kada baik, makanya mencari kawan yang baik. Nang rajin nya. Ya Allah inggih nang bilang kada tapi kawan di rumah nya aur maan untuk ilmu aja. Oh, kita rasuk jadi kawan. Bari kawan ada kawan bari. Ya Allah inggih dasar luar biasa. Ya napa nya buliknya aja, bulik itu napa bulik makan aja. Guringnya di mana? Guringnya di majelis ilmu aja kudu kada tapi guring. Halah inggih masyaallah. Padahal sakulahnya cuma mulai jam 8 sampai teng hari itu sakulahnya. Cuma lebih daripada itu kada kawakan. Nah, itu untungnya ya lah. Inggih mulai imbah subuh ada sudah majelisnya. Kada imbah teng hari ada, imbah asar ada, imbah maghrib ada, imbah isya nang jarang. Itu kayak zaman Rasulullah. Zaman Rasulullah imbah isya jarang pengajian. Jarang. Enggak, jadi di mata pura itu jarang, cuma ada, cuma jarang. Kenapa? Ama isya itu napa? Waktunya istirahat, mutalaah, belajar. Nah, enggak. Nah, jadi kita mencari kawan yang bagus. Kenapa kadang? Supaya kita bagus juga tatular. Enggak. Nah, bahkan ada napa jar ulama ada 3 macam yang mempengaruhi. Yang pertama adalah lingkungan mempengaruhi, benar lingkungan nih. Ya kah kampung nih. Lingkungannya nih, sekolahannya nih, itu pengaruh itu. Lingkungan ngarannya. Jiran tetangga itu lingkungan. Mempengaruhi itu, kampung mempengaruhi, sekolahan mempengaruhi.
Kemudian yang kedua, makanya kita bagusnya mencari jiran tetangga yang bagus-bagus. Bukan kita merasa bagus, kadang kita hendak bagus. Bah jadinya katanya kawan lawan kita jadinya bagus. Kadang merasa bagusnya, cuma ini hendak mencari kawan yang bagus supaya ini bagus juga. Itu niatnya. Ya kan? Ada juga orang niatnya kada hendak bakawan yang sembarangan yang kada bagus. Kenapa niatnya? Aku jadinya kalau pindah mau lari marika yang kada nang bagus. Aku ini merasa kada bagus, jadinya indah bakawan yang kada bagus kalau tular juga kena orang lain. Nah itu ada juga itu orang-orang alim tah. Ya ale ini orang ahli tasawuf itu demikian. Nah kita napa tadi juga sama aja. Kenapa kita hendak bakawan orang yang bagus supaya tak tular yang bagus. Amun bakawan yang kada bagus, aku ini napa sampai pada kada bagus makinnya. Nah inggi bukan merasa bagus kada. Nah kada. Jadi apa tadi yang mempengaruhi lingkungan. Nah apalagi yang mempengaruhi kawan. Nah ya kawan tadi mempengaruhi banyak. Ya kan? Nah inggi nang asalnya kada bisa baruku, kawan bisa barukuan bahari ya kan? Inggi kawan inggi seorang kan bisa berjalanan, inggi kawan bisa berjalan ke batuah dan sebagainya, ke batuah juga di mata kurato ya kan? Nah bisa juga ke lapangan inggi apa Murjani dan sebagainya. Apa kawan bang bisa? Nah itu yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah makanan. Nah yang ketiga ini yang sangat penting dari nang tiga macam. Jadi nang tiga makanan itu lebih penting daripada lingkungan. Makanan lebih penting daripada kawan kita jaga. Nah, karena bahwasanya tiap-tiap makanan nang haram pannaru aula bih. Artinya apa? Api neraka nang lebih berhak karena lebih utama inya masuki. Itu makanan yang haram. Kenapa demikian ya Rasulullah? Neraka apabila makanan yang haram tinggi tiap-tiap makanan yang apa tiap-tiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka api neraka karena membandamnya. Karena tiap-tiap makanan yang haram itu menjurusakan kepada gawian maksiat nang menuju api neraka. Nah kaita ya kan? Nah engge. Nah jadi yang penting apa? Makanan juga. Biar lingkungannya bagus, kawannya bagus, tangkada bagus. Nah, berarti makanannya dijaga, ya kan? Nah, ini. Nah, jadi kembali. Nah, jadi apa? Kita carikan kawan yang bagus, jangan yang kada bagus. Dan ditegahkan pula daripada ngadu seumpama jangkrik atau ayam atau kala. Nah, ini supaya apa? Jangan paranganya suka mengadu satu sama lain. Kada apa jujur kakanakan wajarnya biar haba di saung-saungnya ya kah? Sekalinya bukan ayam aja di saungnya, kuitan di saungnya juga gitu nah. Ya kah? Nah, ini akhirnya tah bukan binatang aja di saungnya, soalnya apa manusia di saungnya juga. Kenapa? Nyata biasa. Ini walaupun tadi biar kada apa aja wajar. Nah, jangan tetap dilarang. Dan ditakuti nanti ya suka adu hadrah atau qiraat atau adu ilmu. Nah sampai nanggawian nang kebaikan karena diadunya juga. Nah berarti sidin nih sama juga nang kayak inggih nang kayak macam abah guru juga nih nang kada membariakan hadrah itu apa ya inggih kayak maulid ya kan. Nah inggih diadu-adu kayak qiraat atau kayak Quran diadu-adu atau ilmu diadu-adu baharatan. Cerdas cermat baharatan ya kah? Nah ini sidin kada membuliakan berarti ya kah? Nah ini kada beadab ma'adu ilmu Allah, kada beadab ma'adu Al-Quran. Kenapa tadi jadi sidin hanya karena adabnya lah sekadar kita apa mengetahui ada ulama yang membuliakan karena apa tadi alasannya syiar agama supaya agamanya makin maju, makin rami ya kah, semakin bagus jadinya di minat orang nih. Itu niatnya silahkan ya kan. Nah cuma karena ada guru-guru seperti abah guru sakumpul contohnya kada membariakan nang macam tadi ya lagi nang maulid diadu, mungkin Quran diadu, dilombakan ya atau cerdas cermat ilmu diadu nih. Kenapa tadi? Karena karena nisbahkan karena banyak ada bagusnya juga. Nang nyata kada bagusnya karena ada hiridangki, ada sombong. Mun manang taharat kami bisa salah engge tak bagus aku pada buhan kamu tuh kada bagus. Saya melihat di orang kesalahan orang aja nih. Nah itu tuh kada bagusnya kayaknya. Nah ada sombongnya,
ada hiridengkinya. Nah lalu apa dihukumakan kada boleh juga. Jadi masing-masingnya terserah aja lah. Nah ini yang bagus tuh kita mau pati paguruan itu aja. Nah, ini kata salah. Karena sidin lebih alim. Ya Allah, kitanya banyak nafsu. Ini asaku jar kainina iya tadi ada salah tadi. Kenapa tadi? Karena kada menuruti paguruan. Nah ini hati-hatinya. Jadi aja turut aja paguruan. Walaupun kadang-kadang halangan lawan kehendak kita, pasti kena ada bagusnya. Karena sidin lebih tahu. Nah kita ini apa? Banyak nafsu. Ada jarnya bagus, ya nafsu tadi. Ya kan? Nah ini. Menjadi guru kampung nyangka itu jangan dilawani, biar aja. Engge sudah aja paguruan A, inya B, biar aja. Engge kan aja jadinya anu alasan biar kalau digaduhi. Iya, tadi nafsu tadi aja. Nah, enggak usah digaduhi. Nah, kita nanya basian paguruan, turuti paguruan. Orang kada menuruti alasannya ini aja sudah ada Bapak. Nah, ya kan? Nah, engge yang asalnya apa? Nafsu juga nyeterami aja. Ya nafsu tadi rame tadi. Hanya nafsu teh. Nafsu. Nah, ada kita bang, menuruti paguruan, berarti sami'na wa ata'na. Walaupun hati ini hendak kayak junang rame, ya kan? Hati ini hendak kayak junang hanyar. Ya lah ini cuma apa? Nafsu. Nah itulah. Nah ini bisa dilawani. Nah ini macam-macam alasannya kan. Nah sudah. Nah, maka kesudahannya itu menjadi kebiasaan dunia akhirat adanya. Sebagai lagi hendaklah diajarkan dia memegang suatu pekerjaan pencarian yang halal. Nah, ialah ingin disuruh mencari berusaha yang halal dia kayaknya sudah gana. Ialah ingin jangan supan berusaha yang penting halal. Ialah yang penting bagus caranya. Nah ini malah jadi akan kita berusaha supaya apa? Supaya jangan meminta-minta. Ini penting nih. Lawan anak, lawan bini, lawan anak buah. Apa tadi? Jangan dibiasakan akalnya itu katuju meminta-minta. Jangannya kawal lihat takkan lawan anak seorang bebari-bari. Jadi jadinya anak abah tupang memberi orang bagus tak? Ya, jadi mintal memberi, jangan mintal meminta-minta. Ya, ini tak biasa kulir bahasa orang minta aja. Nah, apa tadi? Seorang juga malah jarinya mintalah jarinya apa? Memberi. Nah, ya jarinya apa? Bahasa nih kayak ini pang abah bahasa nyolian duit. Nah, ya lah ini pang abah bari-bari nah, berarti kan mintalnya membari-barinya. Ketujuh itu bersedekah, pamurah kan apa kawitan. Nah macam itu. Makanya lisanul hal absahu min lisanil maqal tadi. Nah terus dan diajarkan dia berlaku dengan kelakuan yang tersebut di pasal-pasal kitab ini. Maka dengan pengajaran itu tersebut ini diharap bahwa itu anak boleh menjadi orang baik, menyenangkan ayah bundanya dunia akhirat yang nyaman. Adapun anak-anak punya kurang hormat kepada orang tuanya atau dia punya kejahatan tingkah laku atau perangai, maka seakan itu terdapat dari kurang pengajaran yang tersebut. Maka dari itu jikalau dimaki-maki padanya, dikata padanya engkau kurang ajar. Ya kan? Jadi mun ada anak buah nih kada bagus, ya lah ini kelakuannya, perangainya, gawiannya itu kenapa? Karena kurang pengajaran itu. Ya, ini karena kurang dilajari. Kada ajar sekolah aja sampai apa? Sampai is-isan. Yalah ini sampai SD, SMP, SMA dan sebagainya sekolah tinggi benar aja. Lainnya itu yalah ini pengajarannya apa tadi? Ngajarin nang baca Quran. Apa tadi lagi? Ingin hukum-hukum Tuhan, sifat-sifat 20, aturan-aturan yang bagus-bagus. Itu kalau nang dilajari tadi Bapak nang sudah pang, ya tak salah. Artinya cuma itu aja jangan diberangi kan. Aja SMP ada apa? SMA ada apa? Itu bagus saja. Gini coba ilmu nangjar Nabi tadi, nangjar ulama tadi dilajarakan juga. Insya Allah ini kada insya Allahnya bagus. Nah, ini lalu jadi apa nang kada bagus tadi ketika disariki kurang ajar nih ya. Kan kurang ajar, berarti kurang dilajari. Ini makanya kurang ajar, bukan ajar itu ditampar-tampar itu kurang ajar yang diajar nih jangan.
Ah, ya lah yang diajarin, disipak, disontol itu kurang ajar, itu lain. Kurang ajar itu maksudnya apa? Kurang dilajari. Nah, lah inggih. Jadi penting benar akhlak yang dilajarin anak nih. Nampak benar bian. Kayak apa akhlaknya lawan kuitan, lawan orang tua, lalunya kayak apa? Ay maras, wah ini anak-anak maras. Ya lah ganting melihat bilang parak tasipak lawan orang tua, lalu kada ada adabnya aja kita nilai. Pada sekolah nih, Tuhan nih. Nah ya lah cuman apa? Adabnya kada ada. Bisa sudah. Nah, jadi penting benar lah diajari masalah agama nih. Kalau ku seorang juga sakit hati kan. Ya duit kada bapak dah nyema ambil. Ya lah kada tahu kuitannya sakit apa serbanya ya Allah dikawinya hajahannya kada ba ilmu han seorang juga sakitnya ya kah. Nah mudahan dapat anak salih salihah pada ta'ala yang membahagiakan kita nih di dunia sampai ke akhirat. Kenapa? Karena anak ini adalah sebagai tabungan kita ya kah. Harta kita nang baharaga ya anak. Amun nang lain tuh bisa habis, bisa hilang. Ya, tinggi amun anak insyaallah. Nah, ya lah amun bagus menyenangkan kita benar. Nah, kurang ajar tadi. Dan ada lagi dihikayatkan bahwa ada seorang datang mengadu hal anaknya kepada satu pendeta dengan katanya bahwasanya anakku telah tabuk, artinya nih apa? Mukaku menampar. Yalah menampar muka nih mengisahkan berkata pendeta tadi itu kepada orang tadi. Jadi berkisah, oh tuan guru misalnya guru nih. Yalah aku bisa anak luar biasa gawiannya sampai menampar kalau aku. Berkisah. Dia pendeta memadahi. Apakah engkau telah mengajarkan anakku mengaji lah? Bahari kamu belajar hanya mengaji. Maka berkata orang tadi, belum. Maka berkata lagi pendeta itu, apakah sudah itu anak bercampur daripada orang yang baik-baiklah, kawanannya baiklah, pergaulannya baiklah. Nah pajalan hutan, maka berkata orang tuanya, belum, kawanannya nang mutol-mutol juga. Misal, maka berkata pendeta itu, apa saja pekerjaan anakmu itu? Maka berkata orang itu, hanya hamba suruh mengangon sapi, menggaduh sapi. Itu jaga dia. Nah, maka berkata pendeta itu, dari itu anakmu belum dapat membedakan antara kepala sapi dengan kepalamu. Ya lah itu umpamaan lah jadinya apa? Jadi anak kamu tuh kata pintar tadi, kenapa nya kada tahu mana kepala sapi mana kepala kuitan tamparnya. Nah itu istilahnya apa tadi? Karena kekurangan salah kita juga. Ilmu kali dilajarakan agama lah ngal lima sekolah itu sudahnya ya anak agama nih nang banyak kurang diatinya nang kada ada anak kurang agamanya kayak apa anak ya kan bukan sama istri anak kurang anak seorang ya kan. Nah makanya penting agama tadi itu penting. Nah yang pertama-tama aja baca Quran dulu, itu aja target dulu, bisanya baca Quran insyaallah dapat hidayah taufik aja berkah Al-Quran insyaallah ya kan. Itu utama benar yang bisa membaca Al-Quran itu utama benar. Ujar Nabi berkahnya kan nampak aja insyaallah sampai ke negara lainnya. Nah yang nyata lawan kawitannya kita. Nah pasal yang ke-6 wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunikan segala dosa kesalahan kita, memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberi taufik hidayah kita kaum mengamalkan, dan mudah-mudahan kita istiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita zuriat yang salih, yang salihah, taat ibadah kepada Allah dan berbakti kepada kedua orang tuanya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kita hidup beriman sempurna sampai mati bawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigil hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allah